Hello, bayarok, jotono no phung kaham, chakumra bosok obo ang norgana o kaimani, ke bosok lok baikha, tini khe ang songui chasina hanai raina har phaikha phungo, ke tini bono ang songui chasinai. Suika tabo khe sai bai paioi, ke mairok bo kui tongkha ba, 11টা tamna nai tongkha, gabon dagoi jati khat songkinai. Ani mui munkha chakmara bosok songmani mai chalaisinai tabo khe chuklaikha mai rok khulai ready ongoi tei bora rok bo serbaikha tei motor bwchlui mia o bazar seri namani aluk bai chana motor bwchlui ang obono belai thokjago ikobo iobo chana motor bwchlui ta bazar seri nyaokha kisa hinkhe bora rok bo serbaikha mai chalai tonglaikha chwng pal khlai no tini ani bwsai ni duty kwrui chutti bwlang hingkhe bobo nogo no chwng joto pal kheno chalalai tongo hinkhe sajokno bo tubu mai tei ang bo haino chao hingkhe ba kisa ang khe tolerui tongkha hinkhe borok hingkha chabaiti wnglai tongo angkhe chabaya kho hingkhe chakomra bosok bo thoka hingkhe chwng waisa phano bo haikhe machaya khok para rogo tongphuru khe to chao yang o phaimani ta hingkhe ang obono ganao kairi rimani chakomra bosok hingkhe 3 bar ralai chakha chwng mane puilafru hingkhe kom haino oino denta blai rok bai saplai chalaikha hingkhe tini o hingkhe tase kwbang mangkha mane bedroom rajakhabla hingkhe rajak tongkha hingkhe bedroom nakhata bwsa hai hingkhe kwbang mano wngkha hingkhe chwng chalai sukha thok sukha ekdom phano chakomra bosok machaya balukmani chamani ta thokjak sukha hingkhe chwng mai rok chalaibaikha hingkhe kisa fatar rogo bo thanglaina hinui uansuklaijak hingkhe jodi sono thangkha hingkhe norok no phunukgano chwng beralaima jaga rok hingkhe norok choyawi ani blog no nai tongdi ani bwsai khe mai si chai pai thangkha angkhe chabaya kho bwsabai kanui ba. Borok rok kwbangma asta phano yang piring poro wnglaijak obo khe sudu chwrai rok thwnglaimani jaga hingkhe haipano okra rok hingkhe buma bukha ba logi tongbai o kwbangma asta borok rok norok nainai di norok nugui manani. Ni chair rok se lion ni chair po hingkhe chwng nogo thoklaikha sari tini momoi hangki tongkha tongpahan berai haibaimani pore hingkhe chwng tongpahan momoi haijabai sina hingkhe tongpahan nogo takha municipal sika tongpahan dorina rok rikha dorina rok hingkhe tini bagui blog aswkna wngthangna norok ani blog no chayawi nari next video o norok bai haino hai total video tubui faipinai ang norok like rwgui ani video no comment khai sadi hingkhe tini ni video bahai jakhai norok bujak jotono nai di paya sakno hambai.